اشتو حالف يودج كنريكا يولش на форум в честь дня рождения Кадырова Ахмата Хаджи Грозно Ачкачатку из таких положений. Муфти Сагал Ахмадова, сын помощник Гудара Исраполовой, зам муфти Соова. Был отчаянный шофер, далеко до него стикер. Ай, болел! Побубу! Ай, أشهد بالله هذا العدالة هاي من وقت ما شفت دوام ما تريد في عبي هاي تعال أخي ورش دار بديت